Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga mengikuti kebaktin i bas link YouTube Cibubur, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Ras-ras kita memperdiateken momo bagi si enggo ikirimken ku bas WA grup Info Cibubur. Penekanen momonta, ema berita-berita, berita Moderamen ntah pe klasis, enggo idilo Dibata senina turangta Pendeta Ulina Sareti Beru Tarigan STH, i bas wari Rabu 14 Maret 2022 i Rumah Sakit Adam Malik Medan, janah enggo ibuniken i bas wari Selasa 15 Maret 2022. Ertoto kita gelah kerina keluarga ras naras si nitadingken pendetata enda lampas terapul. Berita runggun. Erpalasken Instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 15 Tahun 2022 tanggal 7 Maret 2022, i ja wilayah gerejanta enggo masuk PPKM level 2, ras sue hasil sidang Majelis Runggun tanggal 9 2022, mulai kebaktian tanggal 27 Maret 2022 sibenaken kebaktian offline terbatas. Teknis pelaksanaan ibadah offline terbatas banci sioge i bas momo bas WA grupta. Sue ras Risalah SMK 25 September 2021 makana GBKP Runggun Cibubur ikut i bas kerjasama pelayanan runggun ku daerah PI i Sintang, Kalimantan. Guna mendukung pelayanan enda, maka ipedalan kolekte ekstra si banci sitransfer ku rekening bendahara runggun. Mari radu ras kita mendukung pelayanan PI enda. Pengadaan keyboard ras tambahen peralatan multimedia. Guna meningkatken pelayanan kebaktin gerejanta, i ja tetap denga silaksanaken secara online, maka perlu ilitken penambahan piga-piga peralatan multimedia bage pe pengadaan keyboard si mbaru erkiteken kondisi keyboard si gundari lanai memadai, i ja piga-piga tuts lanai berfungsi. Guna pengadaan tambahan peralatan enda, Majelis Runggun erpengarapen gelahna kerina jemaat asa bancina muat bagin, janah penampatna banci sipeseh arah pengurus PJJ masing-masing sektor. Dana si niperluken e me buena 23.776.000, dana si enggo terpepulung arah sumbangen jemaat seh tanggal 16 Maret 2022 i bas telu sektor, jumlahna 19.400.000. Berita Satu Hati untuk Samarinda. Penggalangen dana guna pembangunan GBKP Runggun Samarinda ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 26 Maret 2022, jam 19 seh 21 WIB. Mediana e me live YouTube GBKP Cibubur. Mari radu ras kita buat bagin i bas penggalangen dana enda. Musyawarah warga sini runggun i bas gerejanta ilakoken i bas wari Kamis 31 Maret 2022 jam 19.30 WIB via Zoom meeting. Iarapken laporan realisasi ras evaluasi program 2021 bage pe program 2022 unit-unit pelayanan, pengurus PJJ, pengurus kategorial, panitia pembangunan bage pe tim verifikasi banci segera ikirimken ku runggun. Berita selanjutnya, rangkaian Minggu Pasion pepituken, Kamis Putih, Jumat Simbelin, Sabtu Pengarapen, ras Minggu Paskah i bas gerejanta, banci sioge jadwal ras kegiatanna i bas momonta. Berita kategorial. I bas KKR nari, e me pelantiken guru KKR, anakta Nadia Ivana Beru Tarigan, si ilakoken i bas hari Minggu tanggal 27 Maret 2022, waktuna i bas kebaktian Minggu, persikapen ibahan hari Senin tanggal 21 Maret 2022, jam 10.30 i gereja, koordinator diakenta Buana Pahala Tarigan. Berita PWG, Pembinaan Warta Gereja. Pindah, enggo pindah i bas gerejanta nari senina turangta si tersena i teruh enda, e me Tumpal Stefanus Munte ras Kevin Fortuna Immanuelta Munte, i bas Gereja GBKP Runggun Cibubur nari ku GKI Kota Wisata, sektor sebelumna e me Nasaret. Diakonia, berita sakit. Piga-piga wari si lewat, irawat i Rumah Sakit Eka Hospital Kota Wisata senina turangta, Nande Adriel Ginting, anggota sektor Nasaret, perban sakit DBD, janah gundari enggo mulih ku rumah. Sitotoken gelah senina turangta enda lampas pulih kesehatenna. Bage pe paksana irawat i Rumah Sakit Permata Cibubur senina turangta Bapa Angga Surbakti, anggota sektor Jerusalem, perban usus buntu, janah operasi enggo ilakoken i bas wari Selasa tanggal 15 Maret 2022. Sitotoken gelah senina turangta enda lampas pulih kesehatenna. Kerna PJJ ras jadwal kategorial PA-PA banci sinin i bas momonta. Runggun gereja ngataken bujur man kam si enggo nehken persembahen, baik janji iman, persepuluhen, bagian perpuluhen, ucapen syukur ras diakonia gajut-gajut kekelengen Dibata si masu-masu. Bage pe runggun gereja mengucapken selamat ulang tahun man bandu kerina kekelengen Tuhan si erulang tahun i bas periode Senin 14 Maret seh ku Minggu 20 Maret 2022, baik ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun. Dibata si masu-masu. Gundari seh kita ku kata penaruh. Turang ras senina, i tengah-tengah kegeluhenta megati kita ngalaken perbeben si erbansa kita kote. Gegehta jine la ngasup mulahi kita i bas perbeben si man alanken e. Megati perbeben e peturah kebiaren i bas geluhta. Kai nge ndia si banci erbahanca kita pulah i bas perbeben e nari? Ku ja nge kita erpengendes ras i ja nge penampatta? I bas paksa enda, Dibata ndilo kita bengket ku bas kebaktin enda, gelah sitandai ise penampatta, si mpengasup kita ngalaken ras mulahi kita i bas perbeben e nari. Ipindoken kami, ras-ras kita perpulungen guna tedis, ras rende kita i bas Ende-enden nomor 110 ayat si pemena ras si peempatken ibabai oleh song leaderta. Mari ku Yesus. I bas gelar Dibata Bapa si mperdiateken kegeluhen manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken pengapul ras mpegegehi kita guna tetap ernalem baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan. Janah adi mate kita, kita mate guna Tuhan. Dage nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. Di Roma 14 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras, kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 80, ayat 1, 3 ras si peenemken. Yesus geluh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, sede paksa sipatku. Aku min ajar-ajarNdu, tutus bas pedahNdu e. Min dudurken bangku tanNdu, jadi cikepenku e. Bere man bangku min KesahNdu, tangkel bas ukurku min. Lalap aku sikerajangNdu, atan bas kiniulin. Perpulungen Tuhan, alu mehamat ipersilaken kami kundul kam. Seh paksana kita ngogeken responsoria si pemena. Puji-pujin kerna perbahanen Dibata. Pujin man Tuhan i bas kerina perbahanen ras keleng ateNa si tetap. Kam si mperdiateken geluh kami, si mereken kai si iperluken kami i bas paksana. Kam me ulu pengarapen kami, o Tuhan. Si mulahi kami i bas perbeben geluh kami, ras si naluken imbang-imbang si ilat perukurenna. Terpujilah Kam, o Tuhan, si tetap setia erdahin, njagai dingen kawali kegeluhen kami. Perpulungen Tuhan, mari sipuji Tuhan i bas kerina perbahanenNa, ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 366, bait 1 ras si peduaken. Lanjut aja terus. Kataken bujur man Tuhan, erkiteken kiniulinNa, kekelengenNa man banta tetap serasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta si enggo sialoken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajangna. Meriah dage ukurta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta si enggo sialoken. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, kita nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben. E me si jadi rudang i tengah kegeluhenta. Lit si ngasup ertahan i bas perbeben si reh nderpa ia. Tapi mbue ka si guling janah lanai ngasup keke perbahan beratna perbeben e. Lit ka deba bene pengarapen geluhna, sebab lanai ngasup ngidah si mehuli i bas doni enda. Manusia ndarami ingan cicio arah perbebenna, ndarami dalan pulah ras terkelin. Mari kita bengket ku bas paksa teneng, guna tole ngukuri kinilangasupenta ngalaken perbebenta i doni enda. Paksa teneng sibenaken. Amin. Paksa teneng enggo dung. Pengarapen man Dibata. Turang ras senina, i bas paksa enda Dibata lit i tengah-tengahta guna megiken isi pusuhta. E maka marilah situriken man Dibata kai si jadi perbeben geluhta. O Tuhan, kelengilah aku, pulahilah aku i bas kesusahen ras perbeben geluhku. Turikenlah man Dibata kai si jadi kebiarenndu. O Tuhan, berelah gegehndu man bangku, sampati min aku gelah pulah i bas si jahat nari, si atena ngerimrim aku. Turikenlah man Dibata kai si jadi kebiarenndu. O Tuhan, megati aku lalar erkiteken buena perbeben geluhku. Kudarami penampat si deban si la i bas Kam nari. Ndabuh aku ku bas dosa erkiteken la aku setia man baNdu. O Tuhan, alemi min aku, pulahi min aku i bas kuasa dosa nari. I bas kita erpengarapen man Dibata, mari ras-ras kita rende alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 347, bait sada ras si peduaken. Pulahi aku, o Tuhan, i bas kalak si perguak, kalak penipu perbuat, erbahan aku pe mberat. Pulahi aku, o Tuhan, tupung i bas kiniseran. Aloi min aku, o Tuhan, erlebuh aku man baNdu. Pulahi aku, o Tuhan, i bas kalak si penipu. Kelini min geluhku e, bahanlah tetap ukurku. Pulahi aku, o Tuhan, tupung i bas kiniseran. Aloi min aku, o Tuhan, erlebuh aku man baNdu. Perpulungen Tuhan, alu mehamat asa bancina iundang kami, mari ras-ras kita tedis. Berita perdamen. Nina Tuhan man banta kerina kita si enggo nuriken perbebenta man baNa. Enggo Kubegi kerina isi pusuhndu. Aku me Tuhan Dibata si erkeleng ate man bandu. Kupulahi kam i bas kesusahenndu, janah Kualemi salah ras dosandu. Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Perpulungen Tuhan, meriah ukurta i bas perdamen si ibaba Tuhan man banta. Mari sipuji Ia arah ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 197, menaken bait si pertama ras si peduaken. Esa Tuhan, nusurlah ku bas perpulungenndu. Ukurna pe tetaplah ernalem saja bandu. Idilona perdosa, nina kapen man bana, Kam si latih ras berat, Aku bandu penampat. Esa Tuhan erdilo i bas dalin mesera. Adi aku terpanto bas dalin geluh enda, lalap kap daramina. Aku ilebuhina, Kam si latih ras berat, aku bandu penampat. Perpulungen Tuhan, alu mehamat ipersilaken kami kundul kam. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, emkap ibuat i bas padan si ndekah nari. Emkap Kitap Jesaya 55 ayat 6 seh 9. Perpulungen Tuhan, si baca, si oge secara responsoria, janah iogeken kami man banta kerina mulai ayat si 6, kam ngawan ni perpulungen ngogeken ayat ganjil, si benaken ayat 6 seh si pesiwahken kari, si benaken. Jesaya 55 ayat 6 seh 9 bagenda nina Kata Tuhan, i teruh judul Nggit Min Israel Ngaloken. Daramilah Tuhan tupung banci denga jumpa ras Ia. Ertotolah man baNa, tupung Ia ndeher denga. Itadingken kalak jahatlah dalinna, isambarinalah perukurenna. Mulihlah kalak jahat kempak Tuhan Dibatanta, sebab Ia perkuah, janah simpar pengalemi dosa i bas Ia. Nina Tuhan, "PerukurenKu la bali ras perukurenndu. DalanKu labo seri ras dalanndu." Bagi langit ndauh ganjangen asa doni, bage me pe ndauh kal ganjangen dalinKu asangken dalinndu, perukurenKu asangken perukurenndu. Seh jenda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena, janah ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, mari ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda. Ibereken Tuhan tetap man kami kesempaten guna banci ndalani kegeluhen kami alu mehuli. Ibereken Tuhan tetap ku pusuh kami ketedehen ate, guna ersembah man baNdu, Tuhan. Genduari seh paksana kami ndengkehken kataNdu. O Bapa, berekenlah Kesah Si Badia, kuasa Kesah Si Badia, si mbabai kami ngasup ngangkai kataNdu si isehken man kami kerina. Bage pe ipengasup kami guna ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Bereken kepentaren man serayanNdu pe, Tuhan, segelah ngasup nehken kataNdu man kami kerina alu mehuli. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom, mejuah-juah, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Apa kabar hari ini? Kami percaya bahwa di dalam karya Tuhan, kita semua ada dalam keadaan baik, sehat, damai sejahtera, semua oleh karena anugerah Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata si isehken man banta kerina, i bas wari Minggu enda, Lukas 13 ayat 1 seh 9. Lukas 13 ayat 1 seh 9, iogeken kami man banta kerina Kata Dibata. Lukas 13 ayat 1 seh 9, bagenda nina Kata Dibata. Jera ntah mate. Paksa si e, reh piga-piga kalak maba berita man Jesus kerna kalak Galilea si enggo ibunuh Pilatus, asum ia mpersembahken persembahenna man Dibata. Ngaloi Jesus man kalak ndai nina, "Perbahan kalak Galilea e ibunuh alu cara si bage, akapndu kin maka keleken dosana asangken dosa kalak Galilea si deban? Kukataken man bandu, labo bage. Kam pe, adi la kin kam jera, mate nge kam pagi bagi kalak ah ndai. Kuga kerna si 18 kalak si mate itindihi menara i Siloam? Akapndu kin maka keleken dosana asangken dosa kerina kalak si ringan i Jerusalem? Kukataken man bandu, labo bage. Kam pe, adi la kin kam jera, mate nge kam pagi bagi kalak ah ndai." Jenari ituriken Jesus man kalak e perumpaman enda. Lit me sekalak empu kebun anggur. I bas kebun anggur e turah sada batang ara. Lawes ia ku je ndarami buahna, tapi la lit sada pe idatna. E maka nina man si ngiani kebun e, "Enggo 3 tahun tep-tep aku reh ndarami buah batang ara enda, tapi la pernah lit buahna. Tabah sajalah, percuma ia turah i bas taneh enda." Tapi nina si ngiani kebun e, "O Tuan, pelepas i je setahun nari. Kukuruk lebe taneh i kelewetna, gelah kutama pupukna. Mbera-mbera erbuah ia tahun si reh, Tapi adi lang, tabah saja." Terjeng jenda ogenta, nats khotbah Lukas 13 ayat 1 seh 9, alu tema Kata Dibata si nisehken man banta kerina, i bas Minggu Pasion peempatken enda, e mekap jera ntah mate. Jera ntah mate. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, megi tema e saja, enggo luar biasa e. Maka senyum kita lebe kerina ya. Senyum kita lebe ya. Ya, puji Tuhan. Banci denga kita kerina cirem. Ya. Terlebih i bas ndalani kegeluhen tep-tep wari, erbage-bage kiniseran si gejapken. Guna si e pe perlu keriahen ukur, gelah megegeh kita ngalakenca. Sebab kai? Kegeluhenta i doni enda, senina ras turang i bas gelar Tuhan, erbage-bage situasi keadaan kegeluhen si gejapken kita, mon lit keriahen ukur. Mon la kurang ka kesusahen-kesusahen si ialaken kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari, i bas Minggu Pasion peempatken enda, Minggu Okuli enda, ertina matangku tetap nare ku Tuhan, iajuk kita, segelahna i bas kerina situasi keadaan kegeluhenta, tetap setia kita nare ku Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Kita harus tetap setia ngikut Tuhan, la kita nadingken Ia, alu bage megegeh kita ngalaken kiniseran, ya. Punya mental yang kuat, punya mental yang teguh di dalam Tuhan. Seperti kata pepatah, palu menghancurkan kaca, tetapi palu juga membentuk baja. Ya. Palu menghancurkan kaca, tetapi palu juga membentuk baja. Kai kapndu maknana? Palu menghancurkan kaca, tetapi palu membentuk baja. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Ya. Kegeluhenta enda, i bas erbage kiniseran-kiniseran si gejapken kita, kuga kita ngalakenca? Apakah oleh karena persoalan yang kita hadapi, kita menjadi kecewa, kita menjadi marah, kita menjadi putus asa? Ya, hati yang penuh remuk redam, atau kita tetap kuat di dalam Tuhan? Bahkan sanggup melihat berbagai pergumulan, tantangan hidup, di tengah-tengah pergumulan kita sanggup melihat kuasa Tuhan. Erkiteken kai? Matanta tetap nare ku Tuhan. Tupung matanta tetap nare ku Tuhan, Minggu Pasion peempatken enda, Minggu Okuli enda. Amin gia erbage kiniseran si gejapken, erbage-bage situasi keadaan si gejapken kita. Tapi tetap kita megegeh ngalakenca. Kita tidak mudah hancur seperti kaca, tetapi menjadi baja yang berguna. Iya. Dia akan semakin berguna ketika baja itu ditempa menjadi suatu barang. Bagem kegeluhenta, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Dan oleh karena itu kita mampu melihat dengan jelas berbagai tantangan yang kita hadapi, tetapi karya Tuhan tetap ada dalam hidup kita. Dan kita tidak akan menjadi orang-orang yang mau menghakimi keberadaan orang lain. Itu yang disampaikan firman Tuhan dalam Lukas 13. Lukas 13 ayat 1 seh 9 ndai. Banci siidah, ituriken i je nina, i bas Lukas 13 ayat pemena, paksa si e reh piga-piga kalak maba berita man Jesus kerna kalak Galilea si enggo ibunuh Pilatus asum ia mpersembahken persembahenna man Dibata. Ya, iturikenna. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Engkai maka nina Yesus ngaloi man bana, "Perbahan kalak Galilea e ibunuh alu cara si bage, akapndu kin maka kelekenndu dosana asangken dosa kalak Galilea si deban. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Berita kerna kalak Galilea si enggo ibunuh Pilatus asum ia mpersembahken persembahenna man Dibata. Janah kai ndai si ituriken maka situasi keadaan i bas paksa si e, i bas jabap si isehken Tuhan Jesus perbahan kalak Galilea ibunuh alu cara si bage, akapndu kin maka keleken dosana asangken dosa kalak Galilea si deban? Banci jadi muncul i bas pengakap kalak si reh ndai, si maba berita ndai. Ya. I bas nehken persembahen-persembahenna man Dibata. Banci jadi i bas pengakapna, ih, guna kiniganjangen ukur saja nge maka isehkenna persembahenna man Dibata. E maka, kai si jadi man bana? Ya, kai si jadi man bana? Ibunuh Pilatus ia asum ia mpersembahken persembahenna man Dibata. Erkiteken kiniganjangen ukurna, gelah idah kalak untuk menyombongkan diri. E maka, adi kalak si sombong, kuga pe cilaka. Banci jadi lit pengakap-pengakap si bage. E maka nina Jesus ngaloi kalak ndai, perbahan kalak Galilea e ibunuh alu cara si bage, akapndu kin maka keleken dosana asangken dosa kalak Galilea si deban? Ya. Kukataken man bandu, labo bage, kam pe adi la kin kam jera, mate nge kam pagi bagi kalak ah ndai. Ya. Mate nge kam pagi bagi kalak ah ndai. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, enda ngatakenca man banta maka kematian seseorang tidak dapat serta-merta kita kaitkan dengan peristiwa yang mereka alami. Erkiteken merawa Dibata man bana maka ia mate ninta. Ban jahatna maka ia mate. Ban sombongna maka ia mate. Contohna misalna, tupung paksa terjadi tsunami i Aceh. Ninta, em kap merawa Dibata man kalak si lit i Aceh ah, ninta. E maka jadi tsunami. Ya, kita sudah lebih dahulu menghakimi keberadaan mereka. Padahal memang erkiteken bencana alam kin si terjadi. Ya. Erkiteken bencana alam kin si terjadi tupung paksa si e, maka terjadi tsunami i bas masa si e. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, jangan pernah mengaitkan kematian seseorang dengan peristiwa-peristiwa yang mereka alami. Ya, dengan peristiwa-peristiwa yang mereka alami. Atau misalna sederhanana, lit si idah kalak jahat. Ih, bage kin jahatna, uga pe mate nari, erkiteken kejahatenna ia mate. Apakah ada jaminan orang pengikut Kristus matinya baik-baik saja? Bukankah pengikut Kristus juga mati martir, ada yang dilempar batu, ada yang digantung oleh karena imannya kepada Tuhan? Ya. Erkiteken kinitekenna man Tuhan, perpatena pe martir. Stefanus mati dilempar batu. Ya. Oleh karena iman percaya kepada Tuhan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, tentang kematian seseorang, ya, kita tidak dapat serta-merta mengaitkan peristiwa-peristiwa yang mereka alami dengan keberadaan kematiannya, tidak boleh. Karena kegeluhenta enda bage pe kematenta, Dibata ngenca metehsa. Dibata ngenca metehsa. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ya. Isehken Jesus pe nina, "Kuga kerna si 18 kalak si mate itindih menara i Siloam? Akapndu kin maka keleken dosana asangken dosa kerina kalak si ringan i Jerusalem? Kukataken man bandu, labo bage. Kam pe, adi la kin kam jera, mate nge kam bagi kalak ah ndai." Jadi senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kai si ate Yesus itekankenna i jenda? Yesus ngarapken kita jera i bas dosa-dosanta nari. Adi kerna kematen, Dibata metehsa ndigan kita mate. Merhat kin tehndu ndigan kam mate? Ya. Lo kuakap sada pe kita merhat metehsa jamna, tanggalna, waktuna, kuga cara perpateta, me labo lit sada pe kita merhat. Semuanya itu adalah urusannya Tuhan. Tapi kuga kita ndalani kegeluhenta tep-tep wari, si penting. Jera nina jenda ya. Ula bagi kalak Karo si nai jera la robah. Jera aku, jera aku, pagi enggo ka ia erbual, pagi enggo ka ia nangko. Tupung paksa kebaktin enda, "Tuhan, alemi aku i bas kerina salah dosaku, jera kal aku, Tuhan." Pagi ngulihi ka bage. Ya. Nah, adi nangko kin nangko denga ka. Jera i bas tupung paksa kebaktin e saja. Ndarat pintun e nari, pintun gereja e nari, enggo lupa kerina, halelupa, halelupa, enggo lupa. Adi bas gereja ndai haleluya, puji Tuhan, ndarat halelupa. Ya, la robah-robah, jera la robah-robah. Tapi kai si iarapken Dibata i jenda man banta? Jera. Ngakuken kai si jadi salah dosanta. Jika kita mengaku dosa kita, Dia adalah setia dan adil. Ya, ialemina salah dosanta. Iarak-arakna kegeluhenta. Ya. Jera kita i bas salah dosa si enggo ilakoken kita, janah erdalan kita i bas dalan Tuhan. Kita melakukan kehidupan kita sesuai dengan kehendak Tuhan. Silakoken kai si jadi kata Dibata i bas kegeluhenta. Janah tentu saja, e lit buahna. Ya. Tuhan menginginkan buah pertobatan dari setiap kita. Lit buah i bas pertobaten si lakoken kita. Ya, jadi jera ninta la banci i bas terjeng biber saja ngenca. Tapi lit si lakoken, ada buahnya. Terlihat, dilakukan dalam kehidupan setiap hari. Dikune la lit buahna, em ndai si ikataken i jenda, tabah saja nina. I bas perumpaman kerna batang ara si la erbuah. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kai si ituriken i bas perumpaman kerna batang ara si la erbuah i jenda? Ya, lit sekalak empu kebun anggur, i bas kebun anggur e turah sada batang ara. Lawes ia ku je ndarami buahna, tapi la lit sada pe idatna. Man kai? Batang ara e mejile kal perturahna, tapi la lit buahna. E maka nina man si ngiani kebun e, "Enggo 3 tahun tep-tep aku ndarami buah batang ara enda, tapi la pernah lit buahna." Janah kai nina i jenda? Ya. Tabah sajalah, percuma ia turah i bas taneh enda, tapi nina si ngiani kebun e, kai nina si ngiani kebun e? "O Tuhan, pelepas setahun nari, pekena-kenana atena, pekena-kenana, seh maka erbuah." Ertina kai? Ibereken Dibata denga kesempaten man banta kerina guna pekena-kena dirinta. Ya, i bas kita ndalani kegeluhen selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, ibere Dibata kesempaten pekena-kena dirinta, ada buah dari iman percaya kita kepada Tuhan. Ada buah dari pertobatan kita kepada Tuhan. Ya, buahna e mabai kemalemen ate, mabai keriahen ukur, mabai kedamen. Igejapken, ya, jadi pasu-pasu man kalak si deban. Erbuah, buahna e ntebu. Ntebu buahna e, ya. Ya, ntebu. Kalak si jera i bas dosa-dosa nari, buah pertobatenna e seh kal ulina, meramis kal buahna. Ya, meramis kal buahna. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. Ya, buahna e teridah i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Jera, tadingken kejahatan, daramilah Tuhan. Bagi kai ndai i bas ogenta Jesaya 55 ayat 6 seh 9 ndai ogenta ya. Daramilah Tuhan, tupung banci denga jumpa ras Ia, ertotolah man baNa tupung Ia ndeher denga. Ya. Daramilah Tuhan. Ndarami Tuhan labo ertina sangana kebaktin bagenda kita, dengkehkenndu kami jenda khotbah. Janah dengkehkenndu e daramindu ka khotbah jah nari ka. Sekele darami ka jah nari ka. Kai ka nina si jah ah. Sekelai kari berngi idarami ka jah nari ka. Labo bage ertina ndarami Tuhan tupung banci denga jumpa ras ia, lang. Secara pribadi mengalami Tuhan dalam hidup kita. Punya pengalaman hidup bersama dengan Tuhan. Kai, i bas kiniseran minggu okuli ndai me bage. I bas kiniseranta sigejapken Dibata tetap mpegegehi kita erkiteken kai? Matanta tetap nari ku Tuhan. Ya, i bas kiniseran sigejapken kita. Kiniseran kai pe. Apakah sakit penakit? Apakah masalah perduiten? Masalah pebelin-belin anak si la bagi ukurta? Masalah i bas pendahin? Belum lagi masalah dalam pelayanan yang kita hadapi. Ya. Masalah dalam pelayanan yang kita hadapi harus tetap mengandalkan Tuhan. Penuh dengan kesabaran, penuh dengan ketekunan menjalaninya. Tek kita maka Dibata nampati kita. La ipediat Tuhan kita sisada ndalani kegeluhenta. E maka, dikune lit denga kita si ndarami Tuhan bagi cara si ning kami ndai. Sekelai kebaktin GBKP Cibubur, darami ka ntah joh ka, darami ka ntah jah. I bas jam si bali kerina ya. Ya, hanya memuaskan otak pikiran kita saja, tapi tidak ada pengalaman iman dengan Tuhan. Pemetehta saja jine ngenca ateta si pepuasken, la lit ertina, i bas ia jera kam ya, jera. Ya, bertobatlah, bertobatlah. Carilah Tuhan. Ya, carilah Tuhan. Rasakan kedekatan kita dengan Tuhan melalui persekutuan pribadi dengan Tuhan. Dalam doa, pujian, perenungan firman Tuhan. Terlebih lagi melakukan firman Tuhan itu dalam hidup kita setiap hari. Kita merasakan pengalaman hidup bersama dengan Tuhan. Orang-orang yang mengalami pertobatan dan setia mengikut Tuhan, hidupnya akan menjadi berkat bagi banyak orang. Bukankah Rasul Paulus dalam Alkitab Perjanjian Baru adalah orang-orang sebagai contoh jera i bas dosana nari, ikutkenna Tuhan Jesus alu setia. E maka kai nina i bas invokasio ndai, adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan, janah adi mate kita, kita mate guna Tuhan, dage nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. Sikerajangen Tuhan kap kita. Subuk nggeluh, bage pe mate, sikerajangen Tuhan kap kita. Nina i bas Roma 14 ayat 8. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. Selama Tuhan masih berikan bagi kita kesempatan untuk bertobat, bertobatlah. Bertobat dari apa? Bertobat dari apa? Adi nangko denga kin sedekah enda, bertobatlah, lanai kita nangko. La lit kalak ngidahsa kapndu. Sada pe la lit kalak ngidahsa pandita, labo ka lit kalak si irugiken pe, me labo dalih. Bertobat Dibata idahna. Bertobat dari apa? Malas-malasan jalankan studinya, ya. Anak-anak kami Permata, jangan malas-malasan menjalankan studinya. Bertobat. Bertobat dari kemalasan. Ya, bertobat. Ya. Bertobat dalam hal apa lagi? Jera i bas hal kai ka? Bertobatlah tidak mau berdamai dengan orang. Me lit ka nge kalak, ih, ntabeh nari kap nanggo erbahan salah man bangku, aku iseh kal suina bas pusuhku e. Sieteh kata Dibata ya. Kai nina kata Dibata, alemilah salah kalak si deban. Bertobatlah kalau belum bisa mengampuni. Minta kekuatan dari Tuhan. Pengasup aku, Tuhan, ngalemi salah kalak si deban. Ya. Segelah aku banci ngalemisa. Notokensa. Sanggup berdamai dengan orang lain. Bertobat dari hal apa lagi? Ya, bertobat dari hal apa lagi? Ada banyak sekali yang bisa kita lakukan. Ketika ada dosa-dosa yang kita sudah perbuat dalam hidup setiap hari, setiap hari bertobatlah. Setiap hari akuken dosa-dosanta man Dibata. Ya, setiap hari pengakuan dosa kepada Tuhan. "Tuhan, hari ini aku sudah berdosa. Ampuni aku, Tuhan. Aku mau berjalan di jalan-Nya, Tuhan. Tuhan, hari ini aku sudah berdosa. Aku tidak sungguh-sungguh bekerja." Ya. Ketika kita sudah mengaku dosa, kita mau bertobat, jangan lagi melakukan kesalahan itu lagi. Minta pertolongan dari Roh Kudus, memampukan kita, ya, berjalan di jalan Tuhan. Pilihan kita mana? Bertobat atau mati? Be ngenca. Bicara pepilihken man banta kerina, senina ras turang i bas gelar Tuhan, siapa ingin sipilih? Jera ntah mate? Pilih ya. Pilihenndu menentukan apa yang akan kam lakukan ke depan. Ya, adi sipilih bertobat, ula kari ngenca tupung paksa kebaktin e saja ya. Tapi lakukanlah itu dalam hidup setiap hari, bertobatlah. Selama kesempatan Tuhan berikan, ya, hidup dan mati kita ini adalah untuk Tuhan. Dalanilah kerina i teruh perkuah ate Tuhan. Segelah kai kita banci jadi pasu-pasu Tuhan man nterem jelma. Labo ngenca man nterem jelma, man sekelewetta, man doni enda, man kerina isi doni enda, bertobatlah. Apalagi masa sekarang ya, tahun kreatif merawat lingkungan, pertobatan apa yang penting? Pertobatan ekologi. Jangan lupa, pertobatan ekologi, ula nai ncedai doni enda. Yang itu terus setiap kita PJJ, PA didengung-dengungkan bagaimana kita harus mengasihi alam semesta. Pertobatan ekologi juga harus kita lakukan. Sama-sama berjuang menjaga lingkungan ini, meminimalisasi kerusakan lingkungan kita. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, adi pilihenta jera kin, pakeken kesempatan si ibereken Tuhan denga man banta. Ya, jera, janah banci jadi pasu-pasu Tuhan man nterem jelma. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo idengkehken kami. Kuga kami jadi sekalak si erkiniteken man Tuhan. I bas kerina salah dosa si enggo ilakoken kami, alemi kami, Tuhan. Babai kami tetap setia erdalan i bas dalan Tuhan. Segelah kegeluhen kami enda banci jadi pasu-pasu man nterem jelma. Bujur Bapa, isehken kami man baNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari genduari radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna nehken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur 23 ayat 1 seh 3 bagenda nina, "Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbal-mbal si meratah ipesenang-senangNa aku. Kempak lau si teneng permalerna, itegu-teguNa aku. IbabaiNa aku arah dalan si pinter erkiteken gelarNa." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan, Rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 445, bagin si pemena. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur, ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Ertoto kita i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, ipuji kami Kam, Tuhan, si tuhu-tuhu mbelin kal keleng ateNdu man kami kerina manusia. Terpujilah Tuhan, si mereken man kami kegeluhen. Terpujilah Tuhan, si enggo masu-masu kerina usaha pendahin kami. Terpujilah Tuhan, si enggo masu-masu kerina isi jabu kami. Terpujilah Tuhan, si enggo masu-masu dahin-dahin pelayanen i tengah gereja kami, GBKP Runggun Cibubur enda. Terpujilah Tuhan, si enggo masu-masu bangsa kami, samaka i bas kerina situasi keadaan si terjadi i bas bangsa kami enda, tetap denga banci idalani kami alu mehuli kerina erkiteken keleng ateNdu, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan si simpar, si igejapken kami i bas geluh kami tep-tep wari. Bujur Tuhan, janah tanda pengataken bujur kami man baNdu, ipepulung kami persembahen kami. Alokenlah persembahen kami enda, o Bapa, jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. Janah persembahen kami enda banci ipakeken guna mendukung pelayanen i tengah-tengah gereja kami GBKP Runggun Cibubur enda, bage pe i tengah-tengah GBKP secara sinodal. Bujur Tuhan, tek kami, Tuhan si masu-masusa persembahen si enggo isehken kami alu meriah ukur man baNdu. Bapa, kami enda kerina manusia si perdosa. E maka alu meteruk ukur Tuhan, mindo kal kami. Alemilah kerina salah dosa kami, o Bapa, segelahna kami metunggung i adep-adepen Tuhan, i bas kami mpenangkih pertoton syafaat pemindon kami man baNdu, o Tuhan. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, pemena ertoto kami kerna bangsa ras negara kami Indonesia si kelengi kami enda. Kam si masu-masu pemimpin-pemimpin negara kami, Bapak Presiden ras Wakil Presiden, bage pe kerina para menteri, rikut pe aparatur negara kami seh ku tingkat daerah-daerah. Tek kami, Tuhan, i bas pasu-pasuNdu, tetap denga pemimpin-pemimpin negara kami enda banci ndalanken tanggung jawabna alu mehuli, mabai keadilen, kesejahteraan ku tengah-tengah negara kami. Amin pe melala tantangen si nialaken, tapi tek kami i bas kuasa Tuhan si makeken pemimpin negara kami enda mabai negara kami ku bas dame sejahtera si rehna i bas Tuhan nari. Terlebih-lebih, perbeben kami i bas ngalaken pandemi COVID-19, tek kami erkiteken keleng ate Tuhan, seh maka tetap banci idalani kami alu mehuli, janah tek kami, Tuhan, banci ibentasi kami pandemi COVID-19 enda alu mehuli i bas kuasa Tuhan, sehat-sehat mejuah-juah kami kerina erkiteken keleng ateNdu, o Bapa. Janah kerina upaya pemerentah kami, arah vaksinasi si ilakoken ku erbage-bage daerah, bereken kesadaren man kami kerina warga negara Indonesia, guna banci mengikuti kai si enggo isehken pemerentah kami sebagai upaya menanggulangi COVID-19 enda. Tek kami, Tuhan, Tuhan nampatisa erdalan kerinana alu mehuli i teruh perkuah ateNdu. O Bapa kami si ni Surga, itotoken kami Gereja Tuhan GBKP Runggun Cibubur enda, segelahna i bas kerina pelayanen si nilakoken, subuk kegiaten PJJ, PA kategorial, kebaktin sekolah minggu, dahin-dahin pelayanen, dahin-dahin marturia, dahin-dahin koinonia, erdalan alu mehuli kerinana i teruh perkuah ate Tuhan saja. Pasu-pasundu pandita kami i tengah-tengah runggun enda, Pendeta Yohana rikut ras keluarga, naras kekelengen, bage pe pertua diaken, rikut Nora naras ras anak-anak kerinana sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan, sada perarih sada perukur i bas ndahiken dahin pelayanen. Rikut pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru-guru sekolah minggu, kerina tim pelayanen si ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen i tengah runggun enda. Bereken tetap kiniersadan ukur Tuhan, seh maka dahin pelayanen i tengah runggun enda pe kerina banci ilakoken alu mehuli i teruh perkuah ateNdu. O Dibata Bapa kami si ni Surga, itotoken kami kerina ngawan ni perpulungen i tengah-tengah GBKP Runggun Cibubur enda. Pasu-pasu Tuhan pe i bas kerina usaha pendahin si nilakoken. Pasu-pasu Tuhan pe nandangi keluarga, anak-anak kekelengen kerinana pe sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan saja. Janah kerina ngawan ni perpulungen, alu meriah ukur nggit ikut muat bagin i tengah-tengah pelayanen gereja enda. Tek kami, Tuhan, Kam si nampatisa. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami, Tuhan, terkhusus pemena itotoken kami keluarga si erceda ate, i ja serayan Tuhan, pandita kami, Pendeta Ulina Sareti Beru Tarigan, si enggo idilo Kam, Tuhan. Tuhan, pegegehi kerina keluarga si tadingken pandita kami enda, segelahna megegeh dingen lampas terapul i bas kuasa Tuhan. Bage pe kami kerina serayan Tuhan, pandita-pandita i tengah GBKP enda, Tuhan, pegegehi kami, segelah kami pe tetap megegeh i bas ndalani dahin-dahin pelayanen si banci ilakoken kami alu mehuli, o Bapa. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit, segelah Kam si mereken pemulihen kesehaten si sempurna, nandangi kekelengen kami Nande Adriel Ginting si irawat i Rumah Sakit Eka Hospital. Bage pe kekelengen kami Bapa Angga Surbakti, si irawat i Rumah Sakit Permata Cibubur. Tek kami, Tuhan, Kam si masu-masu kekelengen kami enda. Meter malem i bas kuasa Tuhan. Mungkin lit pe kami si lit i bas keadaan sakit, kurang kesehaten kami, i bas masa pemulihan kesehaten, mungkin isolasi mandiri pe, Tuhan. Tek kami maka i bas kuasa Tuhan, sehat-sehat kami kerina, mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan saja. Totoken kami pe kerna dahin-dahin pelayanen i tengah runggun enda, e mekap penggalangen dana PI ku Sintang alu kolekte ekstra si ilakoken. Enda tek kami maka banci ilakoken alu mehuli mendukung dana PI ku Sintang, o Tuhan. Bage pe Satu Hati untuk Samarinda si nilakoken i bas Sabtu 26 Maret 2022, alu tuan rumah e mekap runggun kami, GBKP Runggun Cibubur enda. Mekuah min ateNdu, Tuhan, i tengah-tengah keterbatasen kami, erpengendes kami man baNdu, Tuhan. Segelah acara Satu Hati untuk Samarinda enda banci ilakoken kami alu mehuli, Bapa. Janah Tuhan, kai si nisura-suraken pe, pengarapen kami banci tersehi, o Bapa. Segelah gereja Tuhan, GBKP i Samarinda pe, banci erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan, guna pembangunan gereja i Samarinda pe erdalan alu mehuli i teruh perkuah ateNdu. Bage pe kerna musyawarah ngawan runggun Cibubur enda si rencanaken i bas tanggal 31 Maret, erdalan alu mehuli i teruh perkuah ateNdu, banci ipersiapken kerinana, subuk majelis rikut pe i bas masing-masing kepengurusen, seksi-seksi i tengah runggun enda erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Bage pe pelantikan guru KAKR i bas tanggal 27 Maret, Kam si masu-masusa guru KAKR si ilantik, Tetap ukurna guna ndahiken dahin-dahin Tuhan sebagai pelayan KAKR i tengah-tengah GBKP enda. Bapa, ertoto pe kami kerna kekelengen kami si erulang tahun ketubuhen. Isehken kami bujur man Tuhan, erkiteken kekelengen kami, Bapa Benjamin Tarigan si erulang tahun, kekelengen kami Nadia Ipana beru Tarigan, kekelengen kami Chloe Evangeline beru Sitepu, pasu-pasundu kekelengen kami enda Tuhan, sehat mejuah-juah, tetap setia mengikut Tuhan. Bage pe keluarga-keluarga si erulang tahun perjabun, keluarga pertua Bapa Fier Keliat, keluarga Bapa Abimayu Ginting, keluarga pertua Bapa Kristi Gurusinga, tek kami maka i bas kuasandu Tuhan. Kerina keluarga-keluarga enda tetap jadi keluarga si erkemalangen man Tuhan saja, bereken dame sejahtera, sehat mejuah-juah ia kerina i bas jabuna, tetap setia ernalem man Tuhan. Bujur Bapa, isehken kami man bandu. Idalani kami me kegeluhen kami i bas wari si sendah, janah i bas tep-tep wari kegeluhen kami. Tek kami maka Kesah Si Badia tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, tetap ngasup erdalan i bas dalan Tuhan. Bujur Tuhan, endam pertoton persembahen kami, bage pe pertoton syafaat kami, si enggo isehken kami man bandu, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Dibata erpadan man banta, guna ngkawali ras mpengasup kita i bas kerina dampar kegeluhenta. Uga dage ninta? Kami erpadan tetap ernalem man Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Kai dage tandana kam ernalem man Dibata? Ateku makeken geluhku guna ersaksi i tengah-tengah doni enda, kudalanken kai si ngena ate Tuhan. Mari sipegegehi perpadanenta man Tuhan. Alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 329, bagin si pemena ras peduaken. Tuhan Yesus penamparku, Ia penalemenku. Kuikutken me dalanndu, Kam me kegeluhenku. Tenang tetap tendingku, pagu kinitekenku, lanai lit kebiarenku, Kam Tuhanku menegu. Tuhan Yesus penamparku, Kam me kapen gegehku, layasindu kap ukurku, la teralang ulindu. Tenang tetap tendingku, pagu kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tan Tuhanku menegu. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olongilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah, Cidahkenlah kinitekenndu, dalankenlah kebujuren Dibata. Ola kam mbiar, Dibata si nemani ras si nikapken kerina keperlunndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen nikelengi Tuhan, kebaktianta enggo erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Dibata. Mari kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Ya, kebaktinta enggo dung. Selamat hari Minggu, Dibata si masu-masu. Selamat hari Minggu.